og svo ég ekki búin að æfa neitt í 7 mánuði. Veistu hvað sem verða að æfa neitt í 7 mánuði? Þú í læk og mest í Byrja! Ég var reynda líka bara fyrir svona fimmtugum þá gæti ég ekkert svona Ég finna ekkert fyrir svona, ég veit ekki hvernig það gerir Það var rúnar Let's go. Come on. Come on. I'm not going to put it.
Ja, tu obrażasz. A gdzie? A gdzie?